Je poran bolabo, je manuccho ba je hono ekko poran bola, jibe amonore jabot bol tai sajjo guribo, sombol guribo, tabot sibettun ta jiguri ham heye amone benefit loi lai. Jokkene sibe ham no pare, ebar hamot bej no lager ar. Sibere dam guri pele dijena, ta poranan nosto guri dena, tare nyai no gorana. Iben hottoman je ekkan pap, hottoman je ekkan odhormo. Je Burma sidu ekko dangor bhante jibere orhot ijebe manye bichej guri dak, Ledi Sayadaw bhante. S.N. Goenkaji je bissot dangor vipassana teacher. S.N. Goenkajir guru thagurbor, guru thagurbor, guru thagurbo. Sibe olode Ledi Sayadaw. Moyo a sittun Burma sidu, mui onekbar jeyong sidu. Bhante ene do poran bolar proti bekkunor proti moitri bhabona. Hintu ar specially dhormo desonat dayokkunore appeal guri do. At least bek poran bolaunor era machchani no hene te paile sen do haje thik age. At least bekkunore iri no paileyo, guru era no heyo gurine guri bhante mana guri do. Bhante soyong nije vegetarian elo, orhot ijebe yo tare bichej guri dang manye. Ekkore dangor British amolo bhante sibe jaro ei sokkene dinot dangor bhante. Sokke dinot. At least guru era no heyo se hoda hodo. Haron te ami sokke jormei, juge juge onek manye ba jibonot onek manye sajjo goro, onek poran bolai. Se moddhettun gurugun olode e manor moddhe sobcheye besi manobore mane sajjo gocchonde hoide Ledi Sayadaw bhante. Haron ikkunu dino dokke technology sokke no elo. Guru loi, ei loi, al saj gurinei guri, het kitti gorana, phol mul banana, ei sei. Senotte jug jugantor adi purbo hoite manobore begottun bej je ekko poran bola jibe seba gocche hole sibe olode bile guru. Gurur darai manobo poran, manobo sobbota manuj bek baji ecchonde. Ei hoide paile do bek, era machchani iri paile do sen do aro patturu turu. Thik age ekko sadharon manuj, bap ma giri utti bek era mach heye rokto loi jonmiye manuj. Bek era machchani no hem gurine iri no paileyo. At least guru era no hana, guru no habana, ei jinissan mana guri don Ledi Sayadaw bhante. Hi sipure para ho. Emon ekko poran bola, emon ekko manuj jabot bolan roye tabot. Amonore sajjo gocche, jibon baji di, sombol gocche, ham guri di, seba gocche, jenir darai amar jinghani bekkani thore eje. Sibe jokke ham no paribo, sibere habi hana, beji hana ba care no gora. Hottoman ekkan sipure para, hottoman ekkan odhormo, hottoman ekkan babi sele poran puri. Ei guruguno sedokke. Jabot bol tebo alsoi dena, alsoi dena, dud dena, alsoi dena, dud dena. Othoso jenir darai ami baji. Se gurugun jokke buro obak sigunore habi hana. Nistur guri, "A Bhogoban, ek hube no moronde bile di hube no moronde," aro se guru turu habileyo. Hoto nistur sipure para guri manye habo. Mane, ekko babi sele hengi. Je gurubo sara jinghaniyan amare ham guri di. Jinot darai mui bhat heyong, posabare bhat habeyong, mokkore bhat habeyong, bap mare bhat habeyong, je gurugune alsoi don, hoto hissu guri don. Bejara ekko buro oye. Jabot pare do te ham bol di. Se guruboi jor utteyo hoi no pare, heye pire oyeyo hoi no pare, heye suloro hoi no pare, pet pire gorero hoi no pare, osuk oyongo hoi no pare guruboi. Sipure para pet purer, mor bile ekka heye alocche oye, mor bile ecche mone no hor, no parim, ei jinissuno hoi no pare guruboi. E noa dile bung bung murodon, noa dile bung bung murodon, also porer, ham gora porer. Jabot jinghanigan doromoror oye tabot manobo seba gocche. Ami se gurubore pere pere, bolani pere pere heye, anondo upobhog gocche, moge boi bade habore hei ami bap ma, etto so dumoi nijo jinghaniyan baje. Bejara sara jinghanibo duk guri no pare. Oma hoi no pare de gurubo, pire hoi no pare de gurubo, mui osuk oyong, mor pire gorer, mor bile ecche alsi gorer, heye no parongor, hoi no pare de gurubo. Je mone no holeyo, heye pire holeyo, osuk holeyo, ham guri pai nole mugor boro. Sara jinghaniyan seba gonne guri. Se gurubo jokke hono al soi no pare, al soleyo buro oye, tani no pare ar, bol nei ar. Sibere bile ei gurubo ham no pare ar. Habi hebonge, beji hebonge ba manya habodon noi tige dilong bile edokke. Hottoman sippure para gome guri babi sele hottoman nistur. Senotte lady Siyado bhante appeal gorede, at least guru era no habong ami. Guru no habibong, ei protiggegan goro, edokke gurinei gorede. Se somoyot sroddheyo bhante, Ledi Siyado bhante, jibere manye orhot mone guri dak, dangor deni bhante, geni bhante. Jokkene dhormo desona der bile ek somoy ekko gajor tole edokke guri hiyong oye. Ekko bile se muiyo aa sidu, mui taro jibon kahini pocchong. Siduyo jeyonge, mui balukbar jeyonge, bhante jidu roye, je hiyongor roye, se iyegani mui bek gocchongoi. Te ekko bile moro mara manuj, o Debodotto dokke mogorami manuj jidu obo than bujo. Ajar 14 sil pala, 14 sil pala tui. Madileyo baje, no madileyo baje, dhormo desona dileyo baje, no dileyo baje, mane songsarot tui je gotte sak bodnam guriye tore bej diye se than, Buddhore bej diye ela. E sokke bile bhante jokkene modur guri dhormo desona de. Ekko bile mod pagol manuj, tui no hele no hebe de, ami hebonge ei se gorette bile dhormo sobabo baredittun hijek kare de ai mod heye ai sul. He ami hebong, hele hi oye de, ei se gurinei bile mane ullu ullu torko dokke bhantere bojong bojong hoda hotte ai sedokke gurinei. Huttun bile ekko guru ene tong guri duj macche giri sibere ekkore jagan mocche de Bhogoban. Huttun ekko guru ecche hono jone hobor no pan, se iyet bhante dhormo desona dette hajar manuj agon sot. E se dagedittun ekko, baredittun ekko hijek kare de bhantere bojong hoda hoide ai. Tui no hele no hebe de ai, bari dharmik oyocche, ami hebong, hele hi oye de, guru era hai de sini. Edokke gore de mogorami mane ei dhoronor Debodotto babotte manuj ai. Huttun bile ekko guru ecche, hono jone no dekke bade, tari no bacche bade. Hudu degidi, sei manuchchore ekkore jagan mocche bile, se manuchcho edokke guri. O, sen denedi bhanter proti aro manuchchoror ektal sroddha bacche de. Bhanter proti sroddha, eto boro ekko dangor bhante ei dhoronor ekkan upodes de. Senotte moyo aa sidu bhante ecche 70 bojor obo sombhoboto mara pocche de bhante. Porolokgoto oye goi de ba hoito orohot jodi oi de oi nirban lab gocche de bhante. Se 70 bojor, 80 bojor olde. Tobuyo porjonto sei jagat ejo song guru era no heye, guru no habiye, guru no bejiye. Manuj ejo song agonde. Bhanter eto influential, bhanter eto sroddha guri dak manuje. Ei thik se dokke kritoggota ekkan jinis do. Je bana guru biline noi, je manuccho, je manye amonore seba goron, suge duge ringi san, abade biyode bando hoyon, uddor gocchon, edokke manucchorore puri no pelanago. Jigune amonore bibode, abode tenga poije, hoda batta, hame hojje, ba jekkele amone lagette somoyot sombol gocchon, pet purette somoibo, ba ek mut ole bhat dan gocchon, ba ek gloj pani ole dan gocchon. Igunor proti kritoggota thana iben olode maniyo dhormo. Senotte guru era no hanayo olode iben ekkan kritoggota. O, munichoror juge juge adi purbe hoite gurugune emanor moddhe sob je begottun bej jara gun gocchon sigun ole guru. Senotte sroddheyo bhantere mani, sroddha guri mani, eso song guru era no han, jara seriously sroddha goron. Mane sidu se moyo aa bhanter jonmobhumi, bhanter sidu roye, jingani hadeye, mara pocche bhante sidu sorgi oye ba nirban oye. Onek ejo song ecche 70-80 bojor olo bhante porinirban lab gocche ba mocche, orohot ole porinirban, ba nebatte ole sadharonto te sorgiyo oye. Sobiyo bhanter proti eto sroddha manuchor moyo aa. Hub dol jaga, hub dol jaga. Bekkunor proti moitri, dhormo gyan jagok, kritoggota jagok, dhormo jagok, bekkunor bana guru noi, hono ekko noi. Je hono ekko manye poran bolai amare gun gocche, rokke gocche, siber proti kritoggota thana siyen ole nijor parami. Kritoggota je jinissene thebo, sei kritoggota darai manuj orohot oi jannoi de. Sri Lanka sidu ekko manuj moitri bhabona gotte gotte, kritoggota sigar gotte gotte mane manye gun goronde, se gunonor proti kritoggo, grateful, mane gratitude feel gorana monottun, siyen olode kritoggota kadanyo. Sri Lanka sidu ekko bhante, dangor dhoni bhante, Moitri bhabona gotte gotte kritoggota bhabona, kritoggota bhab chittot jagode jagode hingiri orohotto margo phol lab gocche. Ekko munissore tare bugine jatte osukki bhante. Ei se bidire siber proti moitri ar kritoggota jagade jagade hingiri orohotto margo phol lab gocche, se story bo mui pore hoi dim. Bek puran bolar mongol ok, dhormo gyan jagok, sorgo pottan nirbana pottan dobdoba ok. Bap ma buro buri bhante sromon borjonore seba sroddha dan dhormo gurinei iyohal porohal suk gome nirban lab ok, ei kamona gorilung.